2023 чылда Таштып аймаандағы Ибіг аалның кӧрімін наа амбулатория чазабысхан. Ол имнег киреенің пастағы звенозын наа чілері хазна программазы хоостыра пӱдірілген. Прай тоғыстарға 10 азыра миллион салковай хорадылған. Имнег тиріглері 2,5 миллионға алылған. Амбулатория азылғаннаң анда имҷі полып тоғынча Маргарита Боргоякова. Ол пу ох аалда тӧреен, ӧскен, тоғыс чолын Ағбанда санитарка полып пастаан. Анаң Хызылчардағы имҷілер институдын тоозыбысхан. Чиит педиатрны Тӧӧ пазы посёлоксар ысханнар. Анда ол 27 чыл тоғын салған. Пу тустың аразына Маргарита Михайловна хоза специальностьха ӱгреніп алған. Ағаа тиксі практикалығ имҷінің дипломы пирілген. Тынағға сығар тус читібіскенде, чирінзер айланарға сағыныбысхан. Анаң ис полғам, что мында амбулатория азылча. Ну, піди сағыныбысхам, что, наверное, мині хадарчалар. Пеер килібіскем. Наа чылға читіре саналған фельдшерско-акушерский пункт. Пу 24 чылда ла переименовали, врачебный амбулатория пол парыбысхан. Амбулаторияның улии 200 азыра квадратный метр. Пар мында процедуралар итчең кабинет, алынҷа пӧліктерде олғаннарны паза улуғларны кӧрчелер, улуғ нимес аптека паза ікі орыннығ кӱнӧрткі стационар. Алынҷа пістің мында пар палата, хайда піс капельница итчебіс, имнепчебіс, внутривенно-струйный процедуралар итчебіс. Имҷі амбулаториязының хайиинда пис аал чуртағҷыларының хазии. Полғанында ла фельдшер туралары пар, че имҷі тесті прайзында пол парыбысча. Ибіг аалда ідӧк фельдшер пар, ол ағырчатхан кізілерні иблерінзер чӧріп имнепче, ідӧк чоннаң профилактика тоғызын апарча. Пістің пу амбулаторияда тоғынча фельдшер, ол, хаҷан кирек полза кізілерге, парча ибзер оларға и имнерді турғыс пирче. Тың ағырза кізі, скорый Таштыптаң килче. Анаң мының апарчалар андар. Тайға хазында чуртапчатхан кізілер хайди даа харчых энцефалидінең тоғыр прививка турғыстырарға киректер. Пу тоғыс Ибіг аал чӧбінде чахсы парча. Улуғлар даа, олғаннар даа турғыстырчалар. Имҷі тоғыс чох хаҷан даа одырбинча. Андар тес хаҷан даа пар. Маргарита Боргоякованың чир-суғҷылары аның полған на сӧзін ситкіп исчелер, чӧптерін толдырчалар. Кем дее олаңай ла чоохтазып аларға кил парча. Улуғ кізее имҷінің сӧзі прай нимедең артых. Андағ имҷі парына Ибіг аалдағылар тың ӧрінчелер. Алексей Боргояков, Арсений Симонов, хабарларға.